Sanchez. Żółty długo trzymał na starcie zawodników sędzia Hughes, ale już Marian Giroud wychodzi na czoło stawki, choć próbuje go atakować Tobias Johansson czy Giroud musiał odpuścić. Johansson wykorzystał to jadący w kasku niebieskim jego rodak Jonsson już na drugiej pozycji, choć walczy z nim Tobias Johansson, a teraz na trzecią pozycję wyprzedza Johanssona Diego Sanchez. Blisko cała czwórka zawodników, blisko siebie prowadzi jednak Marian Giroud. On ma największą przewagę nad drugim jadącym za nim zawodnikiem Andreasem Jonssonem. Jonsson drugi, trzeci Poti Sanchez, a mimo tego bardzo dobrego startu i walki na prostej przeciwległej do wieżyczki stadionu w Gnieźnie, Tobias Johansson teraz już ze sporą stratą na ostatniej pozycji i chyba nic już nam się tutaj nie zmieni. Rozpoczynają zawodnicy ostatnie, czwarte okrążenie. Marian Giroud zdobędzie 3 punkty, choć cały czas blisko za nim jedzie Andreas Jonsson. Chyba teraz przypuści taki desperacki, ostateczny atak po zewnętrznej, ale odeprze go Marian Giroud. Chyba nie, no nie wiem. Przyznam się szczerze, że siedzimy tutaj tuż pod wieżyczką sędziowską, no i gdybym ja miał podejmować decyzję, to powiedziałbym,